Shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, KBC muna kyit hkai online TV ntsa kaw na, jut shara shagu du nga ai tsawra hpung kanu kawa ni, kamsham ai amyu wunpawng sha ni hpe, Karai Kasang a masing hte shiga kaja gun ai masha, ngu ai ga baw hte n-gun jaw yu re law. Shawng ningnan Chyum daw langai hpe hti na nngai. Esaia daw kaba 52 kaji 7. Shiga kaja gun nna ngwipyaw ai lam shana, kaja ai shiga kaja ai gumhkawng ai hte, hkye hkrang la ai lam shana ya let, na a Karai Kasang up nga ai, nga nna Ziun hpe tsun shana ai wa a lagaw gaw, bumlang ntsa e gade tsawm htap nga a hka. Tsawra ai kanu kawa ni, hpunau ni, Karai Kasang a masing kata hta Karai Kasang gaw shi sha-ang ai magam bungli ni hpe galaw lu na matu, masha hkum ngau shagu hpe jai lang nga ai. Rai yang, shi a masing ni hpe chye ai n chye hta hkan nna, shinggyim masha ni a rawt jat galu kaba lam hte Karai Kasang a mungga hpe hkaw tsun shana lam hta, shadang shai nga ai. Chyum laika hta, Karai Kasang gaw chyoi pra ai ni hpe shi galaw na masing tau shana ai, hpa baw galaw na ngu lam hpe tau shana ai. Bai nna, ndai lam hpe Ningpawt Ninghpang daw kaba 18 kaji 17 hta mu lu re ai. Abraham gaw kamsham nga ai re majaw, shi galaw na masing kaning re re ngu hpe Karai Kasang gaw n madun ai sha n nga lu ai, ngu nna tsun nga ai. Dai hte maren, kaja ai asi gaw kaja ai hpun kaw na pru nga ai. Kaja ai arung arai gaw, dai kaja ai arung arai bang da ai sutdek kaw na shaw la lu nga ai. Chyoi pra ai aga gaw, chyoi pra ai masha kaw na pru nga ai. Chyoi pra ai ga gaw asak hte seng ai aga re ai. Dai asak hte seng ai aga ngu gaw hpa baw rai ta, ngu shaloi, Yesu Hkristu a n-gup kaw na pru ai mungga re ai. Yawhan daw kaba 6 kaji 63 kaw madun nga ai. Bai nna, Jinghpaw ga hta, aga hta ja da, ngu na tsun ai hte maren, tsun shaga ngut ai aga ni mahkra gaw, kaman lila tsun ai wa a ga gaw lahpawt lama n rai mat nga ai. Karai Kasang a mungga lawm ai teng yang, shi tsun ai ga gaw yawng byin wa na re. Ndai lam gaw Karai Kasang a shingdep shingtau tai ai, Karai Kasang jai lang asung shawn ai shinggyim masha ni hpe Karai Kasang a masing hta madun la ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Esaia daw kaba 55 kaji 11 kaw, nye n-gup na pru ai aga gaw ngai hpang de kaman lila n htang wa na n re, nga na tsun nga ai hte maren, dai ni Karai Kasang a hpang hkan, Karai Kasang shangun ai bungli ni hpe galaw taw nga ai, anhte kamsham ai hpung masha ni, kamsham ai ni yawng gaw hkinjawng ngu na hkam la nga saga ai hte maren, hkinjawng tai taw nga ai htinglu htinglai mungga tsun nga ni mahkra, woi awn ai lam, woi jasat ai lam, woi shaga lam mahkra gaw apu pu si si wa ai baw hkrai rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a masing kata kaw anhte tsun shaga ai ga ni, anhte gun ai shiga ni mahkra gaw, manang wa, hpunau wa, htingbu wa hte amyu n bung ai baw sang yawng a matu kabu hpa shiga tai ra nga ga re. Dai majaw, langai hkrai gaw, dai ni na prat hta shiga ngu ai hte sak hkrung ai ni gaw, sut masa lam hta mung, galaw lu galaw sha lam mahkra hta mung, awng dang nga ai hte maren, mungkan shiga hpe jai lang ai ni mung awng dang nga ai. Dai hta grau nna, sak hkrung hkawm sa lam mahkra a matu, htani htana asak ngu ai kabu gara shiga hte Karai Kasang a mungdan hte seng ai shiga, hkye hkrang la ai shiga, ndai ni hpe anhte manoi manat nna sak hkrung ai ni gaw, awng dang galu kaba nga ai. Rai yang, anhte langai hkrai gaw, manang wa a matu, madat ai ni a matu, shiga kaja gun ai ni rai nga ga a kun? Ngai tsun ai ga, ngai hkaw tsun ai ga, ngai shangun ai ga hpe madat ai ni, na la ai ni, kaja nan hta la nna masat masa galaw nga ai kun? Ngai shangun yang, hkraw ya ai masha tsa shadang gade nga ai kun? Ndai hpe yu nna, dai ni anhte gaw, tinang gun hkawm ai shiga, tinang lu la ai shiga hpe tsun shapraw ai shaloi, ahkying aten shara lata nna, chye tsun chye shaga re shaloi gaw, anhte tsun ai aga ni mahkra gaw, madat la ai ni matu, manang wa a matu, hkuhkau manang ni matu, n-gun lu la hpa tai na re ai. Na a mungga a marang e, nang la wa ai shiga a marang e, na a shinggyim uhpawng myit daw, myit hten na lam hpe n galaw hkrup hkra gaw, anhte chyum mungga hta tsun da hte maren, sadi ra na ga ai. Bu Hkawm laika daw kaba 32 kaji 6 hte 7 kaw na anhte matut na hti mat wa shaloi gaw, ndai shiga a atsam hpe anhte mu lu ga ai. Bu Hkawm laika hta Mawshe gaw Gad hte Rubin a matu mara ni shi kaw ahkang wa hpyi ai shaloi, ndai Yawdan hka ndai hkran maga de, sat lali tsawm ai udat shara grai nga nga re majaw, ndai hkran e hti ngam nga na matu anhte hpe ahkang jaw myit, ngu ai shaloi, Mawshe gaw kaning nga ta? Nanhte gaw ndai hkran e hti nga nna, nanhte a kahpu kanau ni gaw hpyen gasat sa wa na rai nga a ni? Yehowa jaw ai mung hpe Israela kashu kasha ni n rap la na hku, shanhte a myit hpe hpa rai jahten na myit ta? Ngu nna Mawshe gaw ndai tinang a uhpung uhpawng hpe n-gun woi shadaw ai, pyaw ai shara kaw sha nga mayu ai myit jasat ni, majan gasat ra ai ten hta tinang pyaw ai shara kaw nnan mat wa ai zunzawn rai hpe, Mawshe gaw n ra ai hte maren, Karai Kasang mung n ra nga ai, ngu hpe shi gaw, htaw, Bu Hkawm laika daw kaba 13, Israela mungdan de shang wa lu na matu, Mawshe hpe Karai Kasang gaw kinyu dat dat shangun ai shaloi, kinyu ni la wa shiga gaw, nkau mi gaw shiga jahten rai nna, Kalep hte Yawshu la wa shiga gaw tengman ai shiga, Karai Kasang hte ra sharawng ai shiga, Karai Kasang a myit hte htup manu ai shiga rai nna, ndai shiga jahten a marang e masha law law Israela mungdan de n du shang mat wa ai labau ni hpe hkai dan rai nna bai mara madi madun ai. Dai majaw, shiga kaja gun ai masha ni gaw Karai Kasang ra sharawng ai hte maren, aput angun nga ai myit daw myit hten ga n mai shaga hte maren, byin nga ai ginra masa hta hkan nna Karai Kasang hpe kamsham ai zawn re ai n-gun atsam lu hpa shiga ni hpe anhte jaw ya ra nga ga ai. Dai hte maren, dai ni Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni, Hkristu a mying ningsang hte anhte gaw manang wa a matu myit kataw hpa tai nga ga a kun? Yesu Hkristu a marang e anhte law law a matu rawt wa na matu mung shi rai nga ai, ngu nna Luka daw kaba 2 kaji 34 hta tsun da hte maren, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham na shinggyim uhpawng bya na matu, hka bra wa lu na matu, Hkristu a mying nsang hte manang wa a matu myit kataw hpa shabyin nga ga a kun? Hkristu a matu masha law law hpe woi sharawt ai, shalawt ai shiga madaw anhte jaw nga ga a kun, ngu hpe anhte myit n-gun la ra ga ai, ngu ai hpe tsun yu lam re ai. Nambat langai hku nna anhte shing nga jang, anhte dai ni shiga hpe gara hku chye na ga ta? Mungkan shiga, shiga ngu ai lachyum gaw, galoi mung n byin yu ga ai, galoi mung n mu yu ga ai mabyin rai nna, shinggyim masha a matu myit lawm ai mabyin lama ma rai yang, dai gaw shiga rai nga ai. Htangka shiga langai mi gaw, dan dawng ai ningbaw ningla langai ngai a shani shagu na shamu shamawt ai lam hpe gwi zawn ai na, azi yu nna tang madun ai, dai mung shiga rai nga ai. Matut na tinang hte seng ang ai shiga, tinang hte akyu rawng ai, tinang a amyu, tinang a jinghku jingyu hte seng ang ai rai yang, kaning re mungdan jut shara, tsan ai shara kaw re rai tim, dai gaw shiga tai nna, tinang hte n seng ai shiga gaw kaning rai nna mi, kaba ai, laklai ai shiga mi rai yang rai, tinang a matu akyu nau n rawng ai zawn re, shiga byin mat ai lam ni nga hku re. Bai nna, shiga ngu gaw akyu rawng ai shiga, akyu rawng ai lam hpe shana ya ai mung shiga atsang hta lawm ai hku re ai. Ga shadawn hpaji hparat a matu, gara mare gaw hpaji lam hta ning tawn ai, gara hpaji gindai gaw hpaji hpe atsawm jaw ya nga ai, gara jawng gaw hpaji hpe jaw teng ai hku nna, chye teng ai hku nna sharin ya ai ngu ai shiga hte tsi matsun ni mahkra gaw shiga kaja ni rai nga ai. Bai nna shiga gaw shada ga li ga law, shabyin ai, shabyin dat ai mabyin ni, dan re hpe tsun dat jang mung, dai mung shiga byin nga ai. Hta n-ga na, shiga gaw ndai shangwi shapyaw ai, shalan shabran ai, mahkawn yu ngwi hte yu ngwi ninghkring ni a shiga, sumla hkrung shiga, ndai ni mahkra gaw mungkan shiga ngu kaw lawm nga ai. Hta n-ga na, ndai shiga ndai ni gaw galoi mung lapai de jum ai ten hta, lahkra de gaw kabu gara shiga ngu hpe kamsham ai hpung masha ni gaw Hkristan re teng yang gaw, lapai de mungkan shiga lang lasat yi nga jang, lahkra de gaw Karai Kasang a kabu gara shiga hpe chye lang rai nna sak hkrung ai aprat re ngu na mung, chye lu hku re. Dai majaw, kabu gara shiga ngu gaw, dai ni htani htana asak a matu mara dat ya lam, lawt na lam, lawt na lam, asi si wa na lam, amyat pru wa na lam, ning re lam mahkra hpe lam hpaw ya ai, lam madun ya ai, kabu hpa shiga gaw, anhte Chyum laika kaw mahkra mu lu hku re ai. Dai majaw, nambat lahkawng hku na shiga lam, ning re hpe anhte chye na ngut ai hpang, kabu gara shiga ngu a lachyum majing gaw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai magam amu ni hpe anhte hti dan hkai dan re ai, mara dat ya lu ai, dai ni du hkra galaw nga ai, ya mungga madat nga ten hta du hkra galaw shut ai yubak mara mahkra hpe Yesu Hkristu gaw raw dat ya lu nga ai, ngu ai gaw, anhte a matu shiga kaja rai nga ai. Ndai gaw yawng a matu shiga hkap la mai shiga re. Nambat lahkawng hku na dai ni, mungga madat nga ai tsawra hpung kanu kawa ni, myu wunpawng sha ni hpe n-gun jaw mayu ai, mungga kaja gun ai, shiga kaja gun ai masha anhte hkum ngau shagu tai ra ga ai. Rai yang, shiga kaja ngu gaw, kaning re hpe ngu a ta, ngu shaloi, shinggyim masha shada jaw ya ai shiga gaw, galoi mung tinang na mayu ai hpe n na, n na mayu hpe na re shaloi, shiga kaja yawng gaw n tai nga. Re rai tim, shiga kaja ngu gaw, Chyum laika kaw hti la ai magam amu ni mahkra, Chyum laika kaw tsun da ai magam amu ni mahkra gaw, dai ni anhte tinang tsap nga ai magam yik ngam mahkra hta, Chyum laika kaw matsun madun ai hpe anhte gaw hkan shadik shatup nga ga ai, ngu ai hpe anhte lu la sa i nga jang, ndai gaw anhte matu n-gun lu hpa shiga rai na re. Dai majaw, dai ni majan mahpan, mung masa hpyen masa, suksak ai ahkying ten hta, myit mada shara n nga na zawn re ahkying ten hta, n-gun jaw mayu ai lam gaw, dai ni na ten hta anhte nambat langai hku na anhte rawt malan a matu akyu hpyi shaja ai, rawt malan bungli awng dang na matu, anhte akyu hpyi ai, jaw ai kun, n jaw ai kun, ahpyen hte jinghku hpe, asan hprut rai nna, anhte hkrai dang na hpyen wa sum u ga, ngu ai akyu hpyi ga gaw, jaw a ni? Ngu shaloi, Chyum laika hta gaw, jaw ai, ning rai na hpyi ni gaw, n-gun lu hpa rai nga ga ai, ngu na, anhte n-gun chyawm la ga, ngu na tsun mayu hku re. Rawt malan rawt ai lam gaw, Galati daw kaba 5 kaji 1 kaw, Hkristu gaw anhte shanglawt amyu ni tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat sai majaw, dai mayam a kandang gaw hkum ahkang nga mi, ngu na tsun ai hte maren, dai ni mayam a kandang ngu ai, dip lu dip sha hkrum ai kandang npu kaw na anhte lawt na matu, dai ni anhte hte n htuk dik dum nga ai, galoi mung Satan a hpyen, shinggyim masha hpyen, n kaja ai masa hpe jum nga ai shinggyim masha ni lang nga ai hpyen, ndai ni mahkra hpe anhte gasat nga lam gaw, jaw ai kun, ngu ai shaloi, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 13 kaji 3, 4 hpe hti mayu hku re. Dai majaw, hpyen gaw kadai rai nga, jinghku kadai rai nga hpe asan hprut, anhte myit la rai nna, tinang ra a lam hpe ating tawk hpyi la ra ai lam re. Shingran laika daw kaba 3 kaji 16 kaw mung, lum ai rai yang, lum ai san rai u, Katsi ai rai yang, katsi ai san rai u. Wa kap, nang kap, wa ra zawn zawn, ndai zawn zawn, n rai na matu tsun nga ai. Bai nna, mung masa, dai ni anhte mung masa gaw, ram ram mahkam hta hkrum katup nga zawn zawn re ai lam nga hku re. Rai yang, mung masa, hpyen masa, majan masa, anhte yi mai shang lawm a ta? Hpa majaw gasat ra a ta? Ngu shaloi, Tara Jahprang laika daw kaba 7 kaji 5 kaw gaw, htaw kaw du jang, nanhte hpyen ni a kaw ngu sumla ni, hpyen ni mahkra hpe jinghku hkum hku yawng adup agrawp kau u, ngu na tsun yang, Yawshu gaw Hkanan mung de woi shang wa shaloi, Goma zawn re ni, Shehkem mare kaw nga zawn re ai masha ni hpe jinghku hku nna, chyeju htang ai hku nna, shinggyim myit hte shalawt dat ai na, jinghku hku la ai re majaw, dai ni hte seng ai ni hpe sa matut la sai re majaw, Tara Jahprang laika gaw kaning nga tsun ta ngu sai, nang hkum matut la, jinghku hkum hku, adup agrawp kau ngu ai ni hpe nang gaw jinghku hku nit ai majaw, ya gaw nanhte a makau grup yin na hpyen ni mahkra hpe nanhte makau grup yin na shaza kau na lam n nga sai. Dai hpyen ni a lapran e nanhte gaw nhtu nri, mung masa ni dang rai nna, kunghpan galu wa, kaba wa mu, ngu nna tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a Myen mung masa hta hkan na anhte gaw, mung hpawm gaw gap ai hkyingdan hta, Karai Kasang hpe n chye ai ni hte chye ai ni kanawn hkrup sai re majaw, anhte Karai Kasang a hpyen ngu ai ni hte anhte gaw galoi mung dai ni lapran gaw, mung masa majan gasat rai nna anhte gaw nga ra ai ni rai saga ai. Rai yang, 2 Hkawhkam Labau daw kaba 15 kaw na 20 du hkra hti shaloi, hkawhkam Asa hte shi a kasha Yehoshafat gaw Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte tam ai a majaw, majan awng dang ai, ngu hpe anhte kasi la ra ga rai majaw, n kam tim masa hta hkan nna gasat ra ai mung masa, hpyen masa, majan mahkra hta Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte anhte tam rai nna, gasat ai rai yang, awng dang na lam nga ai, ngu ai gaw Karai Kasang a mungga n-gun rai nga ai. Matut nna anhte htunghking lam hta tsap nga ai ni e, n-gun chyawm la ga. Chyum laika gaw, Pru Mat Wa laika daw kaba 4 kaji 24 kaw gaw, htunghking n lang ai hpe gaw Karai Kasang gaw sat kau na pyi hkyen nga ai. Mungkan hta sasana galaw dik htum kasa Pawlu gaw si wa ten du hkra kaji kawoi ni a matsun maroi ga hpe n shut nngai, ngu nna Kasa daw kaba 28 kaji 17 kaw tsun nga ai. Dai majaw, htunghking hpe manoi manat ai ni, n-gun chyawm la ga, Karai Kasang hkraw ai bungli re, tinang amyu ga, tinang htunghking hte manoi manat nna, matut nna sak hkrung sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu hku re. Matut nna, hpyen yen kanu kawa ni, hpunau ni, shingre hta chyam ja nga ai ni a matu mung, n-gun jaw dat mayu ai. Abraham gaw Ura mare shi a dai daw buga e nga yang, shaman chyeju ga n du ai hku re, n hkam la lu hku re, rai tim, shi a dai daw buga ginra hpe Ura mare kaw na pru ai hpang e, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam la lu re. Dai majaw, tinang buga dai daw dai hpang ginra hpe tawn kau da nna, tinang n kam ai ginra, sai pru jang zawn re ginsum hkan, dan re hkan nga hkawm ai, hpyen yen kanu kawa ni mahkra ntsa, Karai Kasang gaw grau ai shaman chyeju jaw lu na matu, Abraham hpe zawn ai na shaman chyeju dinglen ya lu na matu, dinglen ai ni byin tai lu na matu, shiga kaja gun ai ni byin tai lu na matu, shi a masing hta Karai Kasang woi awn nga ai, ngu nna n-gun atsam chyawm la ga, ngu nna tsun yu hku re ai. Wenyi lam hta anhte shakut nga ai ni rai ga yang, hkum shan hte asai hku nna Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hku, chye na hku n re sha, myit masin kraw lawang hte nan Karai Kasang hpe hkap la rai yang, Yesu Hkristu gaw dai hpe ra sharawng nga ai, ngu hpe Mahte daw kaba 16 kaji 18 kaw tsun nga ai. Ehpesu daw kaba 3 kaji 16 kaw myit masin kata kaw nna nan Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham rai nna, shi hta galu kaba wa ra ai ni rai ga ai. 1 Petru daw kaba 3 kaji 4 kaw gaw, masha myit masin kata makoi nga ai masha ngu ai dai wenyi hta anhte mawn sumli rai yang, anhte gaw htingbu htingpyen mahkra a matu anhte sak hkrung hkawm sa lam, shamu shamat ai lam mahkra gaw, shiga hkum hku na anhte sak hkrung ai ni rai na ga ai. Shing rai tsap nga akyu hkya ni, hpunau ni, kamsham ai hpung masha ni mahkra a ntsa Karai Kasang gaw grau na shaman chyeju jaw na ra ai. Karai Kasang gaw ga sadi hte sak hkrung ai re majaw, anhte hkrat tsun na lam n nga ai. Hpang jahtum hku nna tsun yu hta, dai ni anhte makau grup yin mahkra hpe anhte ra sharawng ai lam de du wa lu na matu, kabu gara shiga lu jaw ai rai yang, tengman ai shiga lu jaw ai rai yang, anhte a tsun ai, anhte woi myit mang ai lam hta n hkan nang nna, n shinggyit wa na lam kadai mung n nga ai hku re. Dai majaw, ning rai nna, magyi magaw re ai, n shawk n kap re ai myit ni hte ka-up nga ai anhte mungdan, anhte ginra hta, ndai n shawk n kap re ni a myit masin hpe tinang ra ai, tinang a Karai Kasang ra sharawng ai lam hte woi wa lu hkra, woi awn lu rai yang gaw, anhte gaw hpaji chye teng ai ni, amyu ni, chye teng ai amyu, masu magaw n re sha kaja nan Karai Kasang a man e tengman ai shiga hpe manat da lu ai ni, tengman ai hku tsap nga ni, anhte tai na ga ai. Hpa majaw nga yang, hpaji chye ai, hpaji byeng ya lu ai masha gaw kaning re ta, ngu shaloi, Ga Shagawp daw kaba 11 kaji 30 kaw, masha a myit hpe woi awn lu ai lam gaw, hpaji byeng ya lu ai ni re, hpaji chye teng ai ni re, ngu na tsun taw nga hte maren, chye chyang ai, machye machyang, shinggyim masha hpe woi awn lu ai, masha a myit hpe dang la lu ai, gang la lu ai, shinggyin la lu ai, shiga kaja lama na anhte mahkra hta gun ai rai yang, anhte mahkra gaw Karai Kasang a masing kata e galoi mung shiga kaja gun ai ni rai nna, anhte tsun, anhte shaga, anhte maw mawn ai bungli ni mahkra gaw awng dang ai bungli tai wa na ga ai. Dai majaw, tinang tsap nga ai shara hta, kaning re ai ni a lapran, n hkru n shawk ai ni a lapran, abu aye re ai ni a lapran kaw re rai tim, nang gaw, ngai gaw, mahkra a matu kadai hte n htuk ai hpe mung htuk hkra, chye kanawn ai, chye tsun ai, yawng a matu kaja shiga gun ai masha, shiga kaja gun ai Karai Kasang a kashu kasha anhte tai rai yang, yawng gaw Yesu Hkristu a mying nsang a marang e yawng hpe roi woi galu kaba wa ai ni, rawt jat ai lam de woi lakawn ningpawt de dat ya ai ni anhte tai na ga ai, ngu nna ndai ram hte mi n-gun jaw dat ai hku re, grai chyeju kaba ai.